Selamat pagi teman-teman. Saatnya kita jalan pagi yuk. Temani aku ya. Sambil jalan-jalan kita menyusuri taman-taman ini. Tapi sebelumnya jangan lupa untuk like, subscribe, dan juga share channel mainan ini. Ayo kita jalan-jalan. Let's go. Dadah. Apa ini teman-teman? Hah? Ada bus. Aku menemukan bus teman-teman. Wow, keren sekali. Jangan-jangan di depan sana banyak lagi busnya. Ayo, ikuti aku. Wah, ada lagi nggak ya teman-teman? Apa ini teman-teman? Wow, keren sekali, ada lagi. Aku menemukan harta karun. Banyak sekali teman-teman. Kita cari lagi yuk. Apakah ada nih? Aduh. Aku tersangkut. Apa ini? Ada lagi teman-teman. Shuttle bus warna kuning. Keren sekali nih teman-teman. Mantap. Coba ya, aku cari dulu ya. Yang lain ada nggak ya? Mana lagi ya teman-teman? Jangan-jangan ada nih. Apa nih? Wah, ada lagi teman-teman. Keren, warna merah. Mantap teman-teman. Selanjutnya kita cari lagi ya teman-teman. Wah, ada nggak ya? Di mana lagi teman-teman? Apa nih? Apa nih teman-teman? Wow, keren sekali teman-teman. Mobil jeepnya Bakter. Warna hitam teman-teman. Mari cari lagi teman-teman. Siapa tahu ada lagi ya. Mana ya? Apa nih? Yeay, ada lagi ternyata teman-teman. Wow, mobil Tayo, bus Tayo warna hijau. Ada lagi nggak ya? Aku mau cari lagi Jangan-jangan ada lagi nih teman-teman. Apa nih? Wah, ada lagi nih teman-teman. Wih, warna pink teman-teman. Aku bisa melihat ke dalamnya. Selanjutnya ada lagi nggak teman-teman ya? Ada lagi nih teman-teman. Warna merah, Bastayonya. Asik teman-teman. Aku punya koleksi banyak Bastayo. Ada lagi nggak ya? Ini teman-teman. Ada nih. Bastayo warna blue. Hihi, aku punya Bastayo lengkap. Oke teman-teman, kita kumpulkan yuk. Nah, ini dia teman-teman, sudah kukumpulkan semuanya. Bus-bus dan juga mobil yang kutemukan di pinggir jalan teman-teman. Ayo kita hitung yuk, ada berapa yang kumiliki. Ada bus shuttle warna kuning, bus Tayo warna green, bus Tayo warna red, bus Tayo warna blue, dan bus mobil Bakter warna merah, bus Tayo warna yellow, Bakter warna abu-abu hitam, dan bus shuttle bus warna merah, warna hijau mint, dan warna pink. Wow, banyak sekali ya teman-teman. Ini dia yang kutemukan di pinggir jalan. Hore! Sampai ketemu di channel mainan berikutnya. Bye-bye.